Al Gore segir þetta bara loka atriðið á hans kynningu, sjáu það algjör fylgni milli koltvísýrings í lofti og hitastigs, meiri koltvísýringur, meiri hiti, bara sönnunin komin, þannig að ég bara alveg samfærður, þannig að bara miklar á að gera þessu, við erum að gera allt til að draga úr útblæstri, hugsa ég. Svo fyrir ég núna nýlegar að skoða vísindin og þá kemur í ljós að þetta var ósatt hjá Al Gore, þessi borgjarnar sýndu fylgni, en það sem gerist að fyrst hitnar og svo kannski 200 til 300 árum setna þá veist koltvísýringurinn. Það útilokað að koltvísýringur hafi valdið hlýnun sem að gerist áður en að jógst. En hann getur aukist bara vegna þess að þegar höfin hlýna af einhverjum ástæðum, til dæmis meiri geislun frá sólinni eða eitthvað svona, þá verða höfin að sleppa koltvísýringnum, bara eins og þú ert með kristall á borðinu, glas af kolsýru vatni, leið og þetta hitnar þá koma loftbólunar upp. Ef þú geymir inn í ískáp þá helst gosið lengur í því. Þetta bara eðlisfræði. En hann virðist hafa hort fram hjá þessu og reynt að blekkja. Svo fer hann á einkaþotunni sinum heiminn og segir okkur hinum að hjóli í vinnuna. Þú veist, og þeir hittast á stóru ráðstefnum og ég held að sé 1200 einkaþotur. Þeir ekki einu svona að deila, þeir ekki einu svona tveir saman einkaþotur, bara einn í hver einkaþotur. Það þeim skítsama, þeir viti þetta er allt bull. Þeir byggja húsið sitt við ströndina, en þó þau segja að það sé að verða hamfara hækkun sjávarmáls, þá eru þeir að byggja hús við strendurnar, bara niður við sjó. Af því að þeir vita að sjávarmál ekki að hækka nema 2-3 mm á ári og sums það að lækka.